10 Saachen, déi een net mécht, wann een e Livestream huet.